Nelitum KC ke aphrang menta, aphrang ke torch tema seta government atum pini klem man nelitum aphan nangpe-en longledetlo. KCC enthubomlo la aphi, pen non ta KCC ako longthulo. Apotsi ning aronglo. Lapen kadokave aphan ta birta nelitum pilo, je nelitum APHLC anoksa ke, asymbol ke KC helo. KC aputhaksi theng nangpo. La-an ke ilitum rat lapen itum adet ta jok unpo. Sir, la nanglitum methangsi symbol abang ka-propose dun ma hala election Oh, commission la si pi. Kethom nelitum ingvai me ke di. Lasi kethom ingvailo. Number 1 ke KC lo, number 2 ke torch lo, number 3 ke kolom pen hala kebi athai. Lasonlo seta number 1 abangsi nelitum ka-prefer lo pu jo, lasi number 1 si nelitum nang aphan nangpilo KC si. Lasi chu last time election ahut abangke torch miyong de sir. Chu MP ahut ke KC. Oh, KC. KC. MAC ahut abangsi torch di. MAC ahut si torch. Hai, lasi MAC laso a-symbol asap monit atum confuse pheja ma, non hala isi independent candidate ta do mati Rajan Timung pu monit. Confuse phelo non ke nelitum ke KC si puverlo ke ante. Okay. Torch ke hala ko mane Sangma pu atum ke di, Garo atum hala ke. Kedamtang MP ke. Kedamtang MP ke. Nangtum la torch a-symbol abang longledet pen nangtum avoid Nelitum lake longle pu un-elo, nelitum KC si kangvailo ke ante. Jo batai ta. Non batai ke nelitum hang un-edetlo ke torch ke. KC si ke kemelo pulo. Hala ka kethan ta than mesen he. Keklang akam ke nelitum monit atum aphan kapachini akam ke klem-etlo. Non ke la keche atum amen kangthan anatlo, lasi KC pen ingtip petpetpo pulo. Lahelo alam abangke. Sir, tangte la ASDC a-candidate atum an abangke chi-withdraw lap aputhak nangli ahin abang pilo pu. Mesenlo alanglitum la edet lapen ekhei kereng nangji pu mathasi ASDC a-candidate atum chi-withdraw-etlo, labang mesenlo, nelitum APHLC pen alanglitum aphan chorolo. Ante laso nangli kamatha dam ke latum chi-withdraw-etlo apotsi latum a-vote konatsi damji? Latum a-vote ke neli kamatha nelitum APHLC alongsi vangpo. Athema la alanglitum a-vote an ke lake khei pereng nangji pu atum a-vote ke hala ta. ASDC atum ke. Lasi aphrang neli ta politics join dunde ako ke ASDC supporter lang neli ta. Acha, muthe sir, ako ASDC along do ingtum olang. Mada ASDC abangsi neli dodunlo ahut isi. HSDC pusi dodunlo. Seta rat atum kroikredet. Atheke neli non pudamdelo he. Ke kroikre atheke nanglitum ta chinilo. Sir, acha, sir, isi alam, non nanglitum alliance pensi election pathupo mati sir di. Lasi nangli ahin pen kachematha ko-ansi Congress a-vote nangli longji? Congress a-vote ke nelitum non ketheklong ke alanglitum along kedo-an Congress a-vote ke APHLC alongsi vang-etpo. Lasi. Bang akhei a-vote anta nelitum alongsi vangpo. Ko-an bak do nanglitum assessment? Chu ilitum, latum alanglitum 18,000 ke di kelong. La 18,000 lapen la athak ta vangthuji lang pu nelitum mathalo. Athe non nelitum arjulonglo. Hala Bihari atum anta ba Bengali atum ta, alanglitum ta nelitum anatthu kevangji angring do pusi arjulong. Lasi nanglitum a-vote abang ko-an yong sar? Chuning chuke nelitum 46,000, 46,000 sose hai, 47 le rai. Lapuson. MP ahut hai sar. MP ahut ke. Acha, sir, ante nanglitum la Howraghat, 109 Howraghat constituency along abang friendly contest si bathurong. Lasi laso adim abang pi apotsi nangtum alliance thurelo ma, mate dak abangke leave it pesong si kemathalo ma? Alam abang lason ho. Non dak nelitum chotche. Akhil Gogoi pen Congress atum ta longni adim ke friendly contest si doronglo. La friendly contest ke one of the scheme of, rather within the scheme of alliance lo lake. Strategy. Yes, scheme aputhak, scheme arlo aputhak, alliance arlo aputhak si lake isi a-strategy lo lake. Acha. Lapen non lahenlo ma nangtum nang-arjuji ma te pine dolang ma. Jongsi arjudelo te neli kipu kangtung ke atumi nelitum car, vehicle, bike rally dolo. Monit nangdunpiklo. Thousands lo nelitum hisap ta un-e. Lapusi rat atum aphan nelitum chorolo. Rat nangkedun an atum lapen nangkedun longle ta dolang. Hala petrol nelitum pitong thekthedet, pi un-edetlo. La apot nelitum alanglitum aphan rat kedo-an atum aphan chorolo.